CNDD-FDD bababwiza ko mwasambuye CNL. CNL yasambutse ka CNL, uyu mugambwe bavuga CNL, CNL uriho gusa umengo iwabo barahinduye inzego, mugabo umugambi uriho. Twebwe rero nk'ivyo tuvyumva nk'umugani, kubera twe muri CNDD-FDD kongere irakorana, igatora umunyamabanga mukuru, hanyuma akagenda agatora uwundi. Twebwe iyo ni cakura ndogo. Sinzi rero abandi ko iyo bakuye umukuru baba basambuye umugambi, sindabimenya je. Reka nzobaza buke buke, mugabo CNL ntiyasambutse kabisa. Na mbere narumvise bagize umengo ikoraniro kaminuza ngahe Ngozi ryo gushiraho inzego, ntiwasambutse vraiment. None CNDD-FDD wovuga ngo wagiye ngo gusambura umugambi? CNDD-FDD ni umugambi ukomeye. Uyu mugambi urakomeye, uyu mugambi urapanze kuva mu n'amashingiro. Inzu 10 10 zose turazikontorore, icyo bita n'amashingiro ku gacimbiri dufiteyo ikomite y'abantu 9, ku mutumba komite y'abantu 8. Turafise abantu 102 ku mutumba bigisha umugambi. Ku mutumba wose wo mu gihugu dufise irake zitatu zirenga z'abantu baronkejwe inyigisho zo kwigisha umugambi. Twe turakomeye. None tuza mu bivyo bintu CNL. Ikaje natanguye kuraba nangira ngo ni FNL, nsanga ni CNL, kuko umuntu bagomba bahindura amazina nabo nyene ngo vyoroshe. Urumva rero ivyo vya CNDD-FDD ntibazose kubivuga. Yego, ku ma réseaux sociaux murivugira, kuko je sindiyo, ntazogira umuntu andondera hajya. Ibyo byose muvuga, nimba muntuka mutantuka, sisoma nguma nicumokera mu maki. Muvuga ngo nazanye imipanga, ivyo birabasha. Jewe chapa kazi. Abantu nabo bavuga amajambo birabasha. Chapa kazi, jomo kariya Masaka, ukavayo ukagenda hariya muri komine Murungu, muri zone Murungurira, ugaca wigira hariya muri Rusigabangazi, ugaca ukoroka hariya i Nyanza, hose hose ugumye uvuga, je sisoma. Jewe amajambo, ibyo nkoresha byose ndabihabwa n'abatwara umugambi ku mutumba, mi zone, mikomine, mu ntara. Barakwiye, ni benshi, ku buryo ntakeneye ivyo bintu biguruka, ngo biguruka muvuga ngo biguruka mu muyaga. Siniko ndatera inkuru aba journaliste, ndababwira nti jewe burya ndamaze imyaka 10 ntumviriza iradiyo, imyaka 10 ataryo numviriza. N'igihe nawe umukuru w'inama nkenguzamateka, nasaze mu nama nkenguzamateka ahubwo hariho abahanuzi b'umukuru w'inama nkenguzamateka bajeje kumenyesha amakuru, ugasanga mu gitondo bazanye ama documents: Isangano ryavuze ngo RPA yavuze ngo RTNB. Navuze nti kuraho, vuga ivy'iwanje, ntimuzombwire ivyo abandi bavuze. Vuga ivyo nakoze, ntimuzombwire ivyo nakayavuze. Na daye naciye ndabafuta, naciye ndabagiriza ku insécurité psychologique ku bakuru. Cyo kuzana insécurité psychologique ku bakuru, ukaza kunshira muri insécurité psychologique. None umuntu wenyene ivyo yavuze ntuzi ko ari ivyo? None wabonye ko naciye mvuga nti vuga ivy'iwanje, amakomine yose inshuro zitatu, amazone yose, ibiki, panga abanyagihugu, turaduhejeje.